Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, büünkü kolvermemizi biz yazêrız Komrat kasabasının Dmitriy Mavrodi adına liţeyindä. Soruşlarımıza cuvap edecek bu okulun fizika üüredicisi Dmitriy Petroviç Gradinal. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Zaman hayır olsun sizä, Dmitriy Petroviç. Çok saa olun, ani kayıl oldunuz yazalım deyni sizinnän bir käämil programa, angısını adayacez bizim dilimizin ilerlemesi için. Çünkü bileriz, ani bir dä halk yok nasıl yürüsün, ilerlesin, eer onun yoksa dili, onun yoksa dini, onun yoksa kulturası, onun yoksa adetleri. Bizim Gagauziyamız bir küçük halkçaaz. Deyecez, 35 yaşındayız. Ama yıl-yıldan bizim dilimiz ilerleer, korunêr, zenginneer. Siz nicä üüretim sferasında çalışêrsınız, sürecez yakın 60 yıl. Söleseniz, büünkü günnär ne uurda bulunêr bizim gagauz dilimiz? Çok mu ileri gitti bu 35 yılın içindä? Çünkü siz, isteerim çizgilemää, ani götürdünüz dä gagauz dilini okulda. Deyni annamaa, ani ne halda bulunêr şindi, lääzım annamaa, ne halda bulunardı ileri. Bän açan çalışardım управление образования, inspektor, bana verdilär ölä bir поручение, deyni bän işte курировать, чтобы организовать, значит, gagauz dilini, zerä o yılın 86-87-nci üürenmäk yılında ilk sıra, ondan sora açan çok kiyat yazdılar, çok istedilär, her tarafa yazdılar, Dobrov, Marinov, başkaları, neçin gagauz dili üürenmeerlär okullarda. Da deyni birazcık tıkasınnar bu problemayı, 1967, 68-inci yılda verdilär Gagauziyada üürenmää gagauz dilini факультативно. Sade o klaslar. Kim o istärdi, kim o çekilärdi bu işi yapmaa, ama diildi обязательно, diildi olsun deyni, nicä şindi uroklar. Da kondu ölä problema, kiminnän, üüredicilär yok. Zerä açan 60-ıncı, 61-inci yılda başardılar bu, bizim bu gagauz dilini okullarda. Zerä açan kablettilär 57-dä bizim alfaviti, ondan sora şkolalarda, okullarda başladılar üüretmää gagauz dilini. Diil sade üüretmää, ama başlantı klaslarda, birinci, dördüncü klaslarda sade gagauz dilindeydi predmetlär. Ama hem dä taa büük klaslarda nicä predmet. Biz dokuzuncu klasta, üçüncü okulda bizdä koydular dokuzuncu klasta predmet gagauz dili. O zaman bir yıl üürendik. Sora açan bän diiştik eni okula, 60-ıncı yılda okul, şindi ona Dmitriy Karaçoban okul, liţey, a o zaman средняя школа номер 1. O zaman bizim gagauz dili zeedä yoktu programada. Yok oldu. Da sora çok bizim aktivistlär işte kaldırdılar bu problemayı da, nicä bän söledim, verdilär факультативно. Ama üüredici yoktu, kiyat yoktu, bişey yoktu, yoktu neylän işlemää. Da bän gezärdim şkoladan şkola, okuldan okula. Da bulardım bizim insanı, bizim üüredicileri, ani gagauz, ani bilerlär islää gagauz dilini, deyni onnar götürsünnär. Kim götürärdi alman dilini, kim o istoriya, kim o naş. Da te o türlü çekettik biz gagauz dilini okullarda fakultativ gibi. Sonracıım genä oldu yazmak, genä oldu, kaldırdılar problemaları. Neçin sade edinci, sekizinci? Fakultativ uzman üürener uşaklar, üürenicilär. Açan o üürener dili dä isteer taa derindän bilmää. A biz üürenmedän dilini birdän fakultativ. Da yavaş-yavaş sora çekettilär başka okullarda, çekettilär birinci klastan ikinci, burada edinci, sekizinci, dokuzuncu, da taa olmayınca birincidän 12, nicä şindi 12, taa ileri 11, uzlandı. Te o zaman hepsi, deyecez, büün okullarda birinci klastan 12-lär, o büük klaslarda 3 saat, üç urok aftada, bir dä urok история, культура и традиции гагаузского народа. Neredä halis gagauz dilindä gider, bu lääzım gitsin, по крайней мере, bu predmet. A o zaman, bän söledim sizä, yoktu bir şey. İlk gazeta çıktı, "Ana sözü". Biz ona, nicä sölemää, dua edärdik o gazeta. Zerä onda vardı nicä almaa, beki bir şiir mi, beki bir masal mı uroklarda. Bana, açan üüredicilärlän buluşardım, deerdi: "Dmitriy Petrovich, bän 10 urok var nicä taa islää bana vereyim o dildä, o predmettä, ani bän üürendim institutta. Zerä gagauz dilindä zor, zerä yok bir şey." Yanvarda, açan kanikulda, rahmetli Tanasoglu Denis Nikolaeviç hem, значит, Gaydarcı Gavril. Gavril. Onnar verärdilär programayı taa ileri, ne üüredeceklär, şindi deyecez, yanvardan sora. Üürenicilär yazardılar, onnar tiparlamışlardı, yani, maşinkadan, nicä dä, o türlü, ya, o yapardılar, işte, kursları, deyni insan çekettirmää bu işi. Bän yalvararkan deerdim, yardım edin bizim dilä. Zerä gelecek vakıt, açan bizim dä olacek speţialistlerimiz, te biz ona büündän büün varız. Da, ama şindi siz pek lääzımnıysınız. Vardılar, ani taa ileri o dil, getirdilär dili, açan taa gagauz dili getirärdilär taa ileriki vakıtta, onnar da vardı. Ama başkaları, İvana Ulyanovna, onda hem ilkin, Terzi. İkinci okulda o gagauz dilini aldı, da onda yaptıydık ilk метод объединения. Topladıydık o üüredicileri, da bu problemaları bakmaa, çözmää. Da İvan Ulyanovna deer: "Dmitriy Petroviç, bän çok vakıt harcadım, deyni, bu uroku hazırlayım." Da bu türlü çekedärdik. Çekedärdik zor. Nu, sora büünkü gündä var çok literatura ve kiyatlar var, metodiçkalar var, speţialistlär var, universitet, deyecez, ani kol verer speţialistleri. İvanna Ulyanovnadan kaarä taa ne soy üüredicilär, onnarın adlarını, laflarını büünkü gün var mı nasıl açıklayasınız, angıları hazırdılar götürmää bizim ana dilimizi ileri, angıları barabar sizinnän geliştirdilär bizim paalı dilimizi? Bän söledim, ama bu ikinci okulda. Ama Bucakta işlärdi Mariya Födorovna. Mariya Födorovna Mavrodi. O götürärdi alman dilini. Da ona da yaklaştık. Deerim, o da aldı gagauz dilini. Sora Lidiya Konstantinovna Baurçulu, üçüncü, edinci şkolada. O istoriyada, o üüredici, hem ilkin başlangıç klaslarda, sora istoriyada. Ama onu da yalvardık, o da aldı. Tölä herbir okulda bulardık bir üüredici, ani zorca, ama alınardılar. Da bän o zaman da söleerim, yardım edin şindi. Sora olacek. Siz, halizdän, Dmitriy Petroviç, geliştirdiniz bizim gagauz dilimizi. Da büünkü günnär, elbetki, dooru pek söleersiniz, ani bizim var ana dilimiz, angısı üreer, angısı zengin, angısı şıralı, angısı gözäl, angısına bizim uşaklarımız, bizim unukalarımız üürenerlär, severlär kendi ana dillerini. Elbetki, büünkü günnär bizdä var bizim kompaniyamız, Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyası, angısı tek kompaniya sayılêr dünnedä, angısı 24 saat yayınnêêr gagauz dilindä, söleyecez, türlü programaları, haberleri üç dildä. Ne isteerim sölemää, ani bundan kaarä var taa pek çok bizim yazıcılarımız, angıları çok, çok yaptılar yazdılar, tipardan çıkardılar kiyatları. Var bizim büünkü günnär Bilim aaraştırma merkezi Mariya Maruneviç adına. Onun da uzmannarı pek çok yapêrlar, çok kiyat tipardan çıkarêrlar. Radiomuz çalışêr gözäl, çok kiyatlarımız, çok gazetalarımız var, çok poetlarımız. Angıları geçindilär dä, Allah rahmet eylesin, çok braktılar bizä bu dilin ilerlemesi için. Ama söleseniz, ne kadar önemli büünkü günnär gagauzlar bizim lafetsinnär kendi ana dilindä. Ana dili bizä nicä deyni avtonomiya, Gagauziya, gagauz eri. Onun için dä lääzım, makar gagauzlar, ani yaşêêrlar burada, ani uşakları burada üürener, lääzım islää konuşsunnar gagauz dilindä. No ne, şindi çok iş olêr. Te siz sölediniz, ani merkez, bilim aaraştırma. Bilim başında, soracım, universitettä, soracım, başka okullarda, uşak başçalarında. Uşak başçalarında. Ondan kaarä kaç yıl geeri, bän şindi unuttum, bir-iki yıl geeri Halk Topluşu kabletti bir канон для развития, значит, внедрения гагаузского языка deyni, başka erlerdä dä diilsä dä, bizdä taa çok dil geçer merkez bilimindä, hem dä pek çok gider gözäl laf, gagauz dilindä geçer GRT-dä. GRT orada göstererlär, nicä, ne dildä çevirerlär türlü-türlü informaţiyalar çevirerlär gagauz dilinä. Bunu lääzım bilmää, terminologiya, dil prost, dil ölä prost iş. Ama genä var problema. Nesoy problema deyecez? Kiyattan tarafı yok problema. Kiyatlar var çok türlü, hem dä kolvererlär dä, taa kolverciklär dä çok, ani şiir yazêrlar gençlär. Bizdä her yılın geçer olimpiada gagauz dilindä. A taa bizim o vakıtlar, zor vakıtlarda çekettirdiydik bu olimpiadayı, zorcuydu. Ama şindi uşaklar avezlän giderlär da geçer bu olimpiadalar. Problema, zerä gagauzlar azalêr. Çok gençlär gider. Onnar giderlär aylelerin dışına. O uşaklar, ani başka tarafta, nu, deyecez, beki dä ayledä lafederlär, konuşêrlar gagauz dilindä, ama şindi o diil, o yok okullarda gagauz dili. Ondan kaarä bu zor vakıtlarda, açan ana-boba gider başka tarafa, ona uşaklar kalêr babusunnan mı, komşuykasınnan mı, lelüsünnän mi, kiminnän. Da yok konuşmak, nicä bizdä eveli. Kimdän bän gagauz dilini üürendim? Anadan. Bizim ayledän. Biz evdä hep kızkardaşlarlan, kardaşlan lafeder, konuşardık gagauz dilindä. Bu şindän yok, pek az. Onun için dä uşaklar taa çok lafederlär o dildä, angı dildä üürenerlär. Zerä o, ki burada yok nicä kabaatlı koymaa, ne deyecez. Zerä o управление образования, onnar çok işleter. Şindi bu, siz kendiniz gördünüz, zerä çok işlär gagauz dilindä geçirerlär. Yapêrlar, ne yapabilirlär, hepsini yapêrlar. Ama deyecez, ki bu problemalar bizi büün dolaştırêr. Deyecez, gagauz dilindä az konuşêr uşaklar. Ayledä. Ayledä. Ama burada yok kabaat ne ayledä, ne başka, vakıt o türlü. Açan ayledä, şen daaldı aylä, da yok kiminnän lafet, uşak dursun da lafa, işitsin ana sesini, ana dilini, da sade şkolada 3 saat okulda, o pek az. O lääzım herbir, nicä biz üürener, nicä biz lafedärdik gagauz dilindä. Ne dildä kabletti obrazovanie, deyecez, ana-boba, o dili o taa islää biler. Beki o vakıtlar üürenmedi gagauz dilini. Beki o ne, kendisi pek gagauz dilindän bilmeer. Da onun için dä bu da maanası var, nicä olsun. Ama var, ani, deyecez, lääzım konuşsunnar evdä. No, bän söledim sizä, o aylelerdän, ani da şen çoyu gitmiş, orada yok kiminnän konuşmaa. Söleseniz, ne kadar önemli devletin tutturması, ki bizim dilimiz ilerlesin? Devlet, o bizim var avtonomiyamız. O avtonomiya kuruldu, kaavileştirildi 1994-tä. Da orada yazılı, zerä hepsicii, ne yazılı avtonomiyada, garant Respublika Moldova. Значит, bu programayı lääzım bu kaldırsın yukarı hem ülke respublika. Bizimnän, Gagauziyaylan barabar. Söleseniz, ne soy formalar büün taa efektiv? Kısa videolar, podkastlar, türkülär ya da masallar? Hepsi bir erdä. Hepsi bir erdä. Masal. Herbir uşakta bir ilk okulda, evdä hepsi lääzım olsun bir kiyatçık, neredä gagauz dilindä masallar. Masal çekeder uşaa vermää fikir, vermää, nicä sölemää, annasın kendi dilini, kendi, onun dadını annasın, kendi dilini. Zerä masal, türkülär bizdä pek islää konulu, islää uurda, deyecez, bu konkurslar, türlü-türlü gagauz dilindä türkülär yapıldı çok. Taa da çok lääzım yapmaa. Taa da çok lääzım yapmaa. Deyni ilk, deyni bir türlü yapmaa bir programa, deyni evdä gagauzların aylesindä konuşsunnar uşaklarınnan gagauz dili. A ne soy rolü oynêêr muzıka, internet ilerletmää deyni ana dilimizi? Siz nicä... Nu, internet deyecez, orada var nicä bulmaa internettä gagauzça türkülär, şiirlär. Nu, internet bu ölä, var nicä çok işlär bulmaa islää da, çok işlär diil islää. Ama bizä de kim aarêêr gagauz dilindä, bän kendim bulêrım türkü, bän bulêrım kendim gagauz dilindä şiirleri. Da bana, şindi bu yaşta bana interes, как, zerä, nu, nicä, benim dilim, ana dilim, başka bendä yok dil. Var blogerlär dä çok, angıları gagauz dilindä kullanêrlar kendi, söleyecez, da var, sayfacıklarını. Bu da bir yardım, o da bir yardım. Bu taa ileri yoktu. Açan biz çekettik, bän söledim, bizdä bir şey yoktu. Sora yavaş-yavaş kiyatlar da çıktı. Şiircilär dä, kiyatçılar da, deyecez, Kösä Mina Vasilyeviç, Bagvoglu Nikolay. Çok, Vasilioglu rahmetli. Vasilioglu, Baboglu İgnat. Nikolay. Nikolay. Bän İgnatlan gezärdik, okullarda oturardık, gagauz dilini, o gelärdi, beşinci okulda oturduk, İgnat İgnatoviç. Dmitriy Karaçoban, Tanasoglu, Karaçobannan birazcık taa az, ama te o bu neselärnän, şiircilärnän. Dmitriy Petroviç, nesoy siz görersiniz gagauz dilin ilerlemesini 10-20 yıldan sora? Bän taa ileri, açan yoktu avtonomiya, bän bilmärdim, kim yaşêêr Baurçuda, kim yaşêêr Beşgözdä. Biz yoktur görüştüydük. Açan gezärdik bu, значит, avtonomiya için, biz gittik herbir küüyä. Te o zaman yıl sıra bän gittim. Herbir küüyä, neredä gagauzlar yaşar. Yok, bizdä yoktu kontakt, yoktu, a şindi biz bir erdeyiz. Var mı sizdä aylä istoriyası, angısı baalı ana dilinnän? Aylä istoriyası, nu, nicä sölemää, zaten anamnan bän, o çok işlär gagauz dilindä annattı. Bobasız kaldım bän, taa yoktum 5 yaşında. Вот. Bän hem küçük ayledeydim, öbürlär hepsi büük, kimisi evliydi şindi. Da bizdä, nicä sölemää, ölä taa yakınca olmadı. Ölä biz buluşardık, lafedärdik, konuşardık. Ama zaten anamnan, anam, sora vardı benim bobamın taa küçük kızkardaşı Lelä, ani yaşadı 104 yıl. Da o da gagauz dilindä, o evelki gagauz dilindä lafedärdi. Dmitriy Petroviç, söleseniz, nesoy gagauz lafını siz sayêrsınız en gözäl ya da en yakın? Yakın. Gagauz lafı. Vatan. Vatan hem ana dili. Bän açan sesleerim gagauz dilindä haberleri, bän çok işlär deerim, bak, ne gözäl, ne gözäl sözlär, ne gözäl laflar. Laflar. Ne taa önemli uşaa, derslär dil uurunda ya da dilin kullanması evdä. Te benim unukam, benim torunum, o ikinci klasta, hem küçüü. O hem ilkin, açan bir şey ona zor geler, дедушка, мне надо помочь по гагаузскому. Deerim, var nicä, gel, gel dä bän sana annadacam. Даже «Стрекоза и муравей», значит, o çevirildiydi, o vardı, te biz o vakıtta üürenärdik gagauz dilindä, «Стрекоза» çevirildiydi gagauz dilinä. Da ona annattım bän bunu hepsicini. Nicä, ne için смысл этой басни. Nicä annamaa onu, dooru. Zerä şindi yazın lääzım işlemää, diil sade türkü çalmaa hem dä oynamaa. Te siz duyêrsınız mı, ani sizin unukanız, havezi onun var üürenmää deyni, bilmää gagauz dilini, söleseniz. O bunu yapêr hepsicini, ne vererlär. O urokları, Ama havezi var mı üürenmää dili? Var havezi, üürener. Siz mi bu havezi ona geliştirersiniz? Osa bu okuldan mı gelmää bu havez ona, gagauz dili söleyecez predmetindä? Yardım eder babası da, zerä benim oolum islää biler gagauz dilini. Da onnar, o hem ilkin o danışêr babasına. Ne orada çıkmêêr, sora danışêr bana. Siz nicä üüredici, angısının, söleyecez, ardında kaldı yakın 60 yıl bu bölümdä, söleseniz, uşaa angı yaşta lääzım tanıştırmaa, çeketmää gagauz dilin kullanmasında, deyecez? Taa duumaktan sora, o taa sallangaçta, o kapêr şindi. O sölämeer. Onu lääzım küçücüktän taa o açan, nicä sölemää, gezämeer. Onunnan lafetmää, da o zaman te onun için bizdä dil, nicä sölemää, korundu. Zerä bizimnän lafedärdilär taa küçük yaştan. Dmitriy Petroviç, söleseniz, nicä ana-bobalar meraklandırsınnar kendi uşaklarında, söleyecez, sevgiyi ana dilinä? Nicä, ne unuduldu, otursun bir erdä onun uşaannan da yapsın o okulların ne verdilär ona. Da bir erdä, neredä kendin üürenersin, neredä bilmeersin, arêêrsın, ne maanası bu lafın var, deyecez. Danışmaa beki, var taa ihtärlar, ani var nicä yardım etsinnär. Saklamayacez, ani çoyu gençlär utanêrlar lafetmää gagauz dilindä. Te siz nicä üüredici, neylän bunu var nasıl baalayasınız? Nu, neçin utanmaa? Taa ileri beki taa pek utanardılar, ama şindi açan bizdä var gagauz eri, bizim avtonomiyamız, biz hodullanêrız, zerä o gurur alêrız, zerä bizi şindi biler bütün dünnä. Söleseniz, nicä siz sayêrsınız, eter mi büünkü günnär gagauz dili mass-medialarda, radioda, televizionda, internettä? Ederlär haberlär, biz, GRT-dä bän haberleri bakêrım, GRT-dä seslerim, radioda. Bendä var bir radiocık, koyêrım onu da seslerim, bilerim şindi vakıdı, ne zaman çıkacek haberlär. Da bän seslerim, da onnar, bän söleerim, orada çok lafları bän, ani, ilk sıra işiderim. Onnar, nicä sölemää, çevirilmiş speţialistlärlän, ani bilerlär bu işi. Lääzım mı taa zeedä olsunnar zamandaş, büünkü kiyatlar, multfilmlär, kinolar gagauz dilindä? Kinolar lääzım, zerä bizdä sade bir kino, nicä, çıkardıydılar. Ondan sora bän zeedä, beki bän kaçırdım da görmedim, başka ne var. Ama bir var, bu, ani, bän şindi unuttum, kim o avtor da orada, o kinoyu kolverdiydi. Ama kino taa zeedä, spektakllär taa çok. Deyecez, bizim var kendi teatrumuz. Teatrumuz var hem Komratta, var hem Çadırda. Bu yoktu çok yıl geeri. Bu hep, genä nicä sölemää, bizim radiomuz, bizim GRT-miz, bizim merkez, Mariya Vasilievnanın adına. Bunnar hepsi, bizim universitetimiz, bunnar hepsi, deyecez, oldular, zerä oldu avtonomiya. Avtonomiyasız bunnarı yapamayacektık. Dooru, hem dä programanın sonunda, Dmitriy Petroviç, sizin büün var kolayınız danışasınız te o ana-bobalara, angıları evdä az lafederlär kendi ana dilindä uşaklarınnan, bileräk dili. Ne bän söleyim ana-bobalara? Lafedin uşaklarınnan. Lafedin, zerä bizim dil pek derindän, pek evelki. Zerä açan biz ilk sıra başladık konuşmaa türklärlän, onnar şaş-beş kalardılar, ne türlü siz korumuşsunuz bizim evelki dili. Bizdä evelki dil, bizdä gözäl dil. Onun için lääzım uşaklara yardım etmää. Uşaklar diil kabaatlı, ani onnar istämeerlär üürenmää. Onnara lääzım annatmaa, da o kendisi gelsin, bulsun bir kiyatçık, bulsun bir şiircik, da üürensin, da o zaman yavaş-yavaş, adım-adım gidecek ileri. Sizin yaşamanızda ne soy eri kaplêêr gagauz dili? Nu, benim o ana dilim. Bän, herkezi beener anasını. O bekleer, hep bir aklıma geler, benim anam sölärdi bana gagauz dilindä. Kimi lafları, kimi şakaları, kimi masalları. Bu, nicä sölemää, önemli. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, bizim Gagauziya gün-gündän programamız yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büünkü kolvermemizi biz yazdık Komrat kasabasının Dmitriy Mavrodi adına liţeyindä fizika üüredicisinnän hem dä Komrat rayonunun üüretim bölümündä inspektorlan 1986-87 yıllarda Dmitriy Petroviç Gradinarlan. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.